My people, my people o. I dey tell una say when this guy go test, as he go hospital go do test, they tell am say something no dey right with his head. They say something wrong. Say koi koi dey miss for him head, like small nut no, e no dey. People no understand where they talk am. I tell una before say Yul Edochie go May Mansion. Say I tell una, I think na this morning, I did the video this morning. Nothing he not talk for there. He say he go deal with am. He go do this. He go do that. Even when the security man tell am say, "Oga, comot o. We dey respect you." May call pastor. Pastor say, "Leave, I don answer am." Do you know say at the end of the day, they still call police for am? They tell am say, "You no get right to dey call this Ajah Mansion anymore. We are not supposed to be coming here. Comot for road. Stop all these things that you are doing. This matter no concern. Just stop coming to this house." But Yul Edochie dey find am very difficult to stop. I don't know why. But him dey find am difficult to stop coming. Now, hey God. They say after wey they finish o, wey they don pursue am o, they don even call police. When police don tell am say, "Go, leave this woman and her children alone." The only way this woman fit talk to you na when una don finish court, court come give you order say, "Okay, dey come o, see your pikin o, or not, or come take your children finish." But make you dey come like that, it's not like that. They no go gree because it's not done. Una dey hear me, my people? So they try to settle am, pet am, make e for comot. He shout, he swear, nothing he no do, he use violence. I tell una now, I don't know how many of you that watch the video was shout, "I want to see my children, I want to see my children." Na so he take rant, shout finish today. He come finally leave. They say him mama dey answer say, "Where you dey? No do anything wey no complete o. Because the character wey you dey do now, something is wrong somewhere. So please, don't do something wey no complete." He said, "Okay, yeah." Na so he come take comot. He comot for the mansion o. He comot jejeje. They don't know say when Yo comot, he go hotel, go change. He come change like another person. Wear his face cap, put hoodie, wear glass, disguise. Again, for the second time. From his hotel, he come carry car, he come go park car. He come go park his car. He come dey wait for them. Make he see anybody wan comot for the house. My people, make una listen for wetin come happen next o. I'm giving you this video, Chika. Don't go far. So the children now come say they wan go do shopping. Na him May come tell his sister say, "Okay, oya now. Una go go with the security o." And I say, "Sure." 'Cause they give am extra security. They come enter car. They come dey drive go the supermarket they wan go. They no know say this Yo, he park car, hide am. Immediately he see them for car, say they comot. Na he follow them. Hey, my wonderful and amazing people. I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Kasala News TV. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Don't forget, put on your notification bell always. So anytime when I put any program, you go dey among the very first people to see am. Kasala News TV on Instagram, Kasala News on Facebook. I beg, put on your notification bell, guys. Wahala dey, wahala dey, wahala dey, wahala dey. Wahala ó ti pọ̀ jù. Wahala e don plenty. Wahala e full for ground. This one wey una wan hear today go shockerize una. This one we dey call shocking news. The news wey e shock everybody. Na im I'm about to tell right now. No be him come follow them for back. As they enter supermarket, this na person wey don give barrier order o. This na person wey don give court order o. Don't get close to the children. Me be the full custody of these children. Don't near them. Don't even go to the mansion. I don't know what is wrong with this man. I don't know what he's looking for. Now, he come follow them. So when they reach inside the supermarket, the security men come say, "Oya, make una enter." They come enter, they come dey buy their thing. Now they come say, "Okay, make they just enter aboki there, make they for buy." According to the news o, make they for buy cigarettes. Make una dey do una shopping. So that one come dey buy cigarette, two of them. They come dey do their shopping. When that one buy finish, he come see the girl. He dey do eye wa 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 wa. Say, "Ah, this one wey dey do eye wa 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 wa, what is it?" He say he no know. Say he no see Zeh. Now he go say, "What do you mean, no see Zeh? No be two of una buy something?" He say, "Yes, say the counter fall. Things come scatter, everybody come just shift. Even the ice cream wey he buy fall, e don melt." Now he come dey turn back, say, "Ah, where is it?" So he come dey think say maybe e dey for the other counter, something scatter, everybody share apart, people everywhere scatter. So they think say maybe you go the other side or you go this side. Now he say, "Wetin you dey talk?" Na him the security man tell them, say, "Yeah, you go back gate." The other one say, "You come front gate." They come just secure everywhere. Now they say, "Okay, make one enter." They call the security man for inside supermarket, they seal everywhere. According to the talk, they say it happened so fast. People come dey come out, they come, everybody come out one by one. Everybody come out one by one. Now they come see you. You, the pikin. I say, "Ah. How come? How come you take steal this pikin now, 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 now?" Now he say yes, say na him children. Why they no go allow am to see own children? Why they go ban am not to see pikin? Say he promise Judy Austin say he go bring Zane. What? Now they first of all carry the pikin for your hand, give the person. Now he come ask the person, say, "Zane, why did you follow him?" He said, "No, I don't want to follow you. My daddy forcefully took me. I don't want to follow him. I want to stay with my mommy. I don't want to stay with my daddy." Now he go say, "Do you hear him?" Now he go say, "Oga, we no go fit leave you. We know say na your pikin, but we are still going to call police on the matter." He said, "No, he no wan go police. Na his son. He no mean anything. Make they call me." They say, "No, they will call me, but security has to be involved. They will carry you go Kirikiri so that make you go write statement. They no go just fit leave you go scot free like this. You must write statement. You go talk wetin happen to the police." He said no, he no go go to the police because his papa don already warn am say make he no come. And his papa don already tell am say make he comot for the mansion because of the new lawyer wey they take. They don already ban am for everything. So if his papa hear say he come, he no go like am. They no go forgive am. Na May cousin sister call May say, "Ah, see wetin dey happen o." They say na so May dey run. He quickly come carry pikin. "Are you okay? Are you all right? What happened?" I say, "I'm fine." But the problem wey e dey ground now be say May sister come dey tell May say there's one language he make that I promise Judy Austin that I am going to bring this boy. Me, I dey fear o. I dey fear. This battle now don turn something else. The matter don turn something else. This matter don pass. Be careful. It's not a serious small matter anymore. So dem come insist. Dem come carry am go station. He come dey beg, no wan go station. But the security men, dem still carry am go, come call police, dem come go there. As dem go there, na him come say, "Wetin happen?" Na the cousin George. Na him come see George. Dem come tell am say, "But oga, court give you barrier order. If we lock you up now, dem go say we do bad thing. You are begging and crying. Don't come to this place anymore. Don't get involved that house. Don't come closer to these children." Dem come begin to repeat everything wey dem tell them for court already. Dem come still dey repeat and give am back. So make come say, okay, dem come call me, say, "E dey station." Make come call his lawyer, say, "Ah, see wetin happen. You try to kidnap this pikin o." Na him the lawyer come say, "Ah, it's a very big case o." Say this thing no be small thing. They need to write am down and fight. They will fight this case in. There is a serious issue for kidnapping. No be say you just come dey greet am. You wan carry am go do something. Because the sister tell me say you talk and say he promise Judy Austin that he will bring am. So wetin he wan come do? He be wan come wear mask, disguise, then thief the pikin. Then me come dey find the pikin, dem come say, okay, me don use am take do money. Whereas na him and Judy Ekwensu wan use am go do money, my people. I don try to dey think why he wan come thief this pikin. Wetin dem wan use am do? The thing dey come my mind, come my mind, come my mind. Different, different thing dey come my mind. I don't know. But the part wey dey surprise me is the part they say, and I tell una say because he no well, and because the gold digger use something for am, anything wey the gold digger tell am, na him dey do. You see am? Anything wey gold digger tell am, na him dey do. So gold digger don tell am say go bring am, na him wan use. Since dem no fit do am for spiritual, dem wan come do am for physical. And the reason why dem come be that. I can't see any other reason why they came. My people, no be small matter o. The matter o too serious o. The matter serious. May has to be very careful. See, na two security men now no reach. Because I wish he quicker carry this pikin go now. May na another thing for dey talk now. No be this matter for dey talk. Na another thing now for dey talk now. So may he has to be careful. I fit tell una this morning say the battle line just been draw. One person must go down. And nobody want to go down for each other. One part must beg. Who is going to beg? You see am? Shey no be small something. It is a big matter. Hey, go to the matter, eh? I thank God, sha, for the life of me. I thank Lord, God for the life of Zay. Yo, wey dey inside, head kukuma, e no correct. Especially when doctor don diagnose am. And e get wetin I wan tell una wey una no know. If doctor diagnose am, say na true, anything wey dem do for that pikin no go go in, no. Because police no dey arrest madman, no. You guys should bear that in mind. If you do anything now, if true to say the diagnose wey dem give am na true, and a lawyer get am, na true. Anytime when you do anything, dem no go hold am o. Dem go free am, guys. Na the truth be that, but nothing but the truth. I'm telling you guys, they will let am go. So please, make una put me for prayer because this one don pass everybody o. This matter actually serious. Like, this is bad. This is bad. Hey! I fear. When I hear the matter, I shock. I say, "Jesus Christ, what is happening? Why is you doing this? What is all this?" Eh? Your own son. Guys, share this video. This one pass me o. Now this evening I just dey hear am say, "See, see, see." I say, "What?" Ewo, eweleke. Share am o. Make we expose these people. Everybody be careful with their children. Do not comot eye for your pikin body o. People dey do undo these days o, guys. Undo, undo. I go see you now for my next video. Thank you and God bless you all.